Nyoe peunjara Teungku iboh nan. Tapi hana peue-peue. Mantong bebas. Peue bebas? Kon lagée lam kubu. Meunyoe di alam barzakh bagaimana? Kalau kita sudah sampai kepada alam barzakh, tatamong dalam kuburan, paki, siapa yang akan memberi pertolongan? Tak ada. Maka kana lôn peugah-peugah awai bak ureuëng droeneuh, até mantong di luwa gohlom trok neukeunong. Neupiôh. Bék lé nyan buet. Macam-macam dum ka lheueh tapeugah. Neupeuulok-ulok lé ureuëng droeneuh, neukheun barangkapeue keu lôn. Bahkan neurencana macam-macam. Sabab lôn, lôn ganggu keuhidupan droeneuh. Neupeugah lé ureuëng droeneuh, "Nyan hak lôn, nyan hak kamoe. Masalah syeuruga, neuraka, peunjara nyan keu urusan droeneuh, Abiya. Nyan urusan kamoe." Até luwa narit nyan neupeuteubiet, trok su bak punyueng lôn. Yang kami muliakan, Bapak Kepala Kalapas yang ada di sini beserta jajarannya, dan segenap para karyawan, tetap ataupun tidak, yang telah bekerja keras mendampingi, mengayomi, mengajar terus-menerus tanpa bosan-bosan kepada insan yang ingin untuk berbuat kebajikan dan ingin terpisah daripada yang namanya kejahatan. Yang kami muliakan, lagi yang kami sayangi lillahi ta'ala, abang-abang, saudara-saudara kami, adik-adik, ataupun siapapun yang ada di sini. Kita hadir ke dunia sama caranya dan akan kembali menghadap Allah, akan berpisah daripada dunia juga dengan cara yang sama. Maka, oleh karena itu, saya pribadi sangat merasakan apa yang saudara kami rasakan. Kalau seandainya perasaan itu tak ada, benar apa adanya, saya tidak akan pernah hadir ke sini. Tetapi karena pribadi hati saya menjerit, walaupun dalam keadaan bermacam-macam persoalan, bermacam-macam persoalan pribadi yang sedang saya pribadi hadapi, kami sempatkan waktu sejenak untuk berkunjung, melihat, merasakan bagaimana kehidupan sebenarnya di alam dunia, walaupun dia akan fana, tapi hari ini nyata. Dalam waktu yang singkat, kita semuanya cuman bukan hari ini, besok, insya Allah, kalau Allah mengkehendaki, bangsa Indonesia, rakyat Indonesia memperingati hari kemenangan, hari kemerdekaan yang lepas daripada penjajahan duniawi, dan juga bertepatan dengan hari ulang tahun Kementerian Hukum dan HAM yang ke-77 yang juga ikut diperingati di sini dengan tujuan, dengan maksud hukum, kebenaran, walaupun sakit yang kita rasakan, mau tidak mau wajib ditegakkan. Maka pada hari yang sangat mulia ini, saya memohon, meminta keuuzuran bak saudara-saudara ulôn tuan banmandum, meminta keuuzuran daripada saudara-saudara kami sekalian. Kalau seandainya nanti daripada pembicaraan, perkataan, tutur kata yang saya ucapkan membuat rasa sedih ataupun tak enak di hati, ini bukan saya sengaja, tetapi terkadang saya mesti mengatakan demikian. Hidup dalam dunia bukan mempertahankan kehidupan. Kita yang telah hadir ke sini, ini bukan pilihan. Menyesal dan tidak, tergantung perasaan. Karena kehidupan kita, Allah yang memberi, kita yang menjalankan. Salah dalam persahabatan, salah di dalam menerima saran, maka kita pula yang akan merasakan. Allah tak salah, para malaikat tak salah. Hari ini kita bersalah, siapa yang ingin kita salahkan? Orang-orang yang telah mengajak kita dulu di luar tempat ini untuk berbuat kesalahan, sekarang dia di mana? Hidup di dunia begini, apalagi nanti pada hari akhirat kelak. Maka dalam saat yang sangat singkat ini, ini jam menunjukkan 10.30 pagi. Sebentar lagi kita akan menghadapi, memasuki zuhur. Kalau seandainya sebagaimana yang telah diungkapkan tadi, ada pertanyaan yang ingin disampaikan, insya Allah seberapa menit tersisa akan kita berikan waktu, tetapi kalau tidak terjawab semuanya, itu adalah karena waktu. Di lain waktu dan kesempatan akan ada guru-guru kita yang akan menjawab persoalan-persoalan yang ada di dalam benak insan yang sudah berada di sini. Karena bunoe neupeugah lé ureuëng nyoe, droeneuh Abiya barô ék langsa neujak keu bahasa Indonesia. Kon teujeuet ék. Tapi na berita tanyoe inoe meusapat-sapat, le that macam. Le that macam, le that macam ureuëng. Na nyang hana muphom bahasa Aceh, na nyang hana muphom bahasa Indonesia, na nyang hana muphom lé bahasa droe keu putra geupeugah. Nyan nyang parah. Jadi nyan geupeugah bahasa droe keu putra geupeugah hana teupeue. Nyan na sinoe geupeugah. Teuma nyoe lé sagoe teuh geuduek, that treuk tameurumpok ngon nyan. That treuk tameurumpok ngon nyan. Tacit tanyong uroe nyoe padum krek ka neupeugah haba. Tanyong ék tinggai geumantong. Maka dalam hal nyoe, dalam kesempatan nyoe, karena Allah lôn peugah, lôn bang sayang lôn guru droeneuh. Kalau seandainya hana rasa sayang, hana lôn peujra badan lagée nyoe. Hana lôn ilanya tuboh. Hanya Allah yang tahu. Jadi meunyoe teukeudi lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh. Sabab na nyang kon teukadah. Awai-awai sigohlom ureuëng droeneuh keunoe. Ka lheueh tapeugah-peugah haba i luwa. Na meurumpok geutanyoe lam gampông, na meurumpok tanyoe bak jalan. Sigohlom ureuëng droeneuh trok keunoe. Tidak ada yang saya sembunyikan. Di mana-mana pengajian, siapa pun yang telah menyampaikan apa yang perlu disampaikan, itu karena sayang. Man pakon ék sampai lagée nyoe, inilah kehidupan. Kenapa bisa terjebak begini? Karena persoalan kehidupan yang tidak didasari arahan iman, arahan Islam. Kita lengah, akhirnya syaitan mengambil kesempatan. Lôn jak-jak labit nyoe. Ka peuet thon hana lôn éh. Item teungeut. Hana item teungeut. Ya, mungkin kadang-kadang na saudara droeneuh, na aneuk keumuen droeneuh, na keuluwarga droeneuh sajan lôn nyang mantong cut-cut. Lôn tanyong, ayah gob, ureuëng nyang intat hanya linangan air mata. Jih ureuëng syiek mantong. Mak mantong, ayah mantong, mandum mantong. Tetapi kehidupannya lebih miris daripada yatim piatu. Mereka sekarang telah merasakan pahitnya kehidupan yang sewajarnya mereka tidak patut merasakan, karena mereka belum tahu apa-apa. Nyoe lheueh nyoe Teungku kiban lom. Setelah kita di sini, terus kita ke mana lagi? Setelah kita kembali, sejauh mana kita ingin berlari? Mungkin na di antara geutanyoe yang berani mengatakan dalam hati, tetapi itu tetap salah. Kalau begini, lebih baik saya mati. Oke, kematian adalah akhir daripada keputusan. Mati di dunia. Setelah itu, kita mesti mengakui akan ada kehidupan baru yang lebih sengsara. Nyoe penjara, Teungku, iboh nan. Tapi hana peue-peue. Mantong bebas. Peue bebas? Kon lagée lam kubu. Meunyoe di alam barzakh bagaimana? Kalau kita sudah sampai kepada alam barzakh, tatamong dalam kuburan, paki, siapa yang akan memberi pertolongan? Tak ada. Maka kana lôn peugah-peugah awai bak ureuëng droeneuh, até mantong di luwa gohlom trok neukeunoe. Neupiôh. Bék lé nyan buet. Macam-macam dum ka lheueh tapeugah. Neupeuulok-ulok lé ureuëng droeneuh, neukheun barangkapeue keu lôn. Bahkan neurencana macam-macam. Sabab lôn ganggu kehidupan droeneuh. Neupeugah lé ureuëng droeneuh, "Nyan hak lôn, nyan hak kamoe. Masalah syurga, neuraka, peunjara nyan kon urusan droeneuh, Abiya. Nyan urusan kamoe." Até luwa narit nyan neupeuteubiet, trok su bak punyueng lôn. Tetapi saya hana bisa mengusap dada. Kon lôn mantong, ada ureuëng laén lagée nyan cit. Ka jeuet Teungku, hana peue-peue, tanyoe ka dewasa, kita sudah besar. Kita sudah punya keputusan, keluarga geutanyoe pakriban? Aneuk tanyoe, mak tanyoe, yah tanyoe, pakriban? Maka hentikan yang namanya yang salah. Allah terlalu sayang kepada kita. Akhirnya Allah mempertemukan kita dengan penjara. Teukeudi meunyoe hana soe drop geutanyoe. Kalau kita tak tertangkap, kalau kita tak sampai kepada meja persidangan, meja hijau, kalau seandainya kita tidak ada pengadilan selaku pengadilan dunia yang sementara, mungkin kejahatan itu masih berlanjut sampai dengan hari ini. Inilah kasih sayang Allah. Nyang bék sagai-sagai na dalam até geutanyoe, Allah hana sayang keu lôn. Allah tak adil. Allah tidak memberikan kepada saya sebagaimana yang diberikan kepada orang lain. Dan na di antara geutanyoe, Teungku, hana murni geutanyoe peubuet, tetapi salah dalam bersahabat. Na cit di antara geutanyoe, kita korban daripada kejahatan yang ada dalam dunia yang dilakukan oleh orang-orang yang telah dikalahkan oleh syaitan. Lôn kan sabe lôn peugah, kadang-kadang suara nyan hana meureumpok lôn ngon droeneuh secara langsung lagée nyoe. Na lewat haba nyan lewat beranda HP droeneuh. Peue teuma yang sedang saya lakukan sekarang? Pakon lôn peujra tuboh? Saya terlalu sayang. Sayang lôn, sayang lôn keu umat Nabi Muhammad karena droe lôn umat Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta," tidak beriman kamu itu, artinya tidak sempurna imanmu, sehingga baru imanmu sempurna kalau kamu telah mampu, "hatta tuhibba akhih kama tuhibbu nafsi." Kalau kamu belum bisa memberikan kasih sayang, cinta kepada yang lain, berarti kamu juga tidak memiliki perasaan. Nyoe lôn jak jemput aneuk miet-aneuk miet nyang hana lé kehidupan secara pandangan. Lôn puwoe awaknyan u dayah. Lôn jak, lôn puta-puta, lôn musyawarah dengan siapa pun. Ka seb ureuëng nyoe tamong peunjara, bék lé tacetak kader baru. Nyoe ureuëng droeneuh nyang na di sinoe geutanyoe punya latar belakang yang berbeda. Tetapi karena faktor kemiskinanlah akhirnya kita tiba di sini. Nyoe rata-rata, Teungku, nyoe meunyoe teukeudi tapareksa, meunyoe takalon data, nyoe ureuëng droeneuh nyoe, nyoe keuh nyoe haba lôn nyang na di luwa peunjara sampai beuklam. Sampai beuklam mantong lôn bicarakan ata nyoe. Kalau anak yatim, fakir miskin, negara tidak menyelamatkan, jangan salahkan, karena mereka tidak ada kekuatan untuk berbuat, menjauhi diri daripada kejahatan. Jadi, uroe nyoe taneuk peusalah negara. Salah kiban cara, teuma? Di saat kita berbicara negara, kita warga negara. Negara milik siapa? Milik warganya. Kenapa begini? Wallahu a'lam. Nyoe keuh pelajaran. Besok hari kemerdekaan. Merdekakah kita? Hana. Bukti jih, tanyoe mantong lop-lop teubiet penjara. Bukti jih, kita belum merasakan ketenangan yang sebenarnya. Merdeka dalam sebutan, tetapi kehidupan kita masih dalam penjajahan syaitan. Kemerdekaan yang abadi adalah bebas, merdeka daripada tipuan syaitan, ajakan nafsu, cinta dunia. Karena terlalu besar harapan kita dengan masalah dunia, akhirnya di dunia ini kita berhadapan dengan penjara. Hubbud dunya ra'sul khabisah. Cinta dunia modal segala kejahatan. Kenapa kita begini? Karena kita ingin memiliki kesenangan dunia. Ujung-ujungnya, kalau Allah tidak mempertemukan kita dengan penjara ini, dengan sel ini, dengan tempat ini, maka, na'udzubillah, kita akan berhadapan dengan api nerakanya Allah. Inoe lam penjara susah, paki lam kubu syahram tuah. Tetapi itu persoalan lama. Saya tidak ingin, juga tak kepingin mengungkit-ungkit masa lalu tanyoe. Tak ada manusia yang ingin hidup pada masa lalu. Semua kita kepingin hidup pada masa yang akan datang, yang lebih indah daripada yang kita bayangkan. Menyesali, mengingat-ingat masa lalu, tidak akan ada perubahan. Terlalu yakin dengan masa depan, itu juga belum ada jaminan. Tetapi nyoe Teungku, abang-abang, siapapun yang ada di sini, pesan lôn yang pertama, meunyoe droeneuh ka trok keunoe, neukaza seumayang ilée phon. Nyoe pakon meunoe, karena hana taseumayang idéh luwa. Kita tidak mau salat. Kita melanggar aturan Allah, kode etik ketenangan jiwa awal mulanya diawali dengan salat. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kenapa Allah memerintahkan kita untuk salat lima waktu? Supaya kamu ada kekuatan di dalam jiwamu. Dengan hikmah salat, Allah akan memberikan kekuatan di dalam kehidupan kita, jauh daripada yang namanya kejahatan apa saja. Hana tatem seumayang. Musala na, masjid na, udeb geutanyoe lagée nyoe normal. Na gurée, na ureuëng peutimang teuk. Hai memang na awak ipeugah, idroe keumangat inoe ngon idéh. Nyoe na nyang kawan geutanyoe mita tanyong kan? Kiban peurasaan idroe trok keunoe? Pane nyang biya ka mangat inoe ngon idéh? Maka mangat inoe, hai inoe breuh hana payah bloe. Ié hana payah bayeue. Listrik hana payah tôb rekening. Keudroe. Na barô 3 uroe teubiet nyoe kayue lom. Hana mangat idéh. Dilah daya kutrok lom keunoe nyan hana kutong peugah bali nyan ka bipangkai. Ha? Lôn bang, lôn peugah jih bak ureuëng droeneuh, nyang fokus lôn uroe nyoe, nyoe keu masalah meunan-meunan. Jadi mandum LP lôn tamong. Yang pertama saya ingin membuktikan, benar tidak? Yang neupeugah lé Rasulullah memang benar. Artinya, bisa kita pahami tidak? Rasulullah telah dari dulu-dulunya Rasulullah mengkabarkan kemiskinan, kebodohan, malasnya dalam melakukan kebajikan, rawan akan terjadi kejahatan. Nyoe rata-rata tanyoe kon aneuk yatim. Aneuk yatim jameun. Hah? Aneuk yatim awai. Teumayak di tanyoe yatim. Mak teusakét. Adék geutanyoe butuh biaya. Kita meminta sama siapa-siapa, saudara tak ada yang peduli. Akhirnya, narkobalah pilihan terakhir. Nyoe 90% nyoe masalah nyang bék neupeugah kon. Nyang ladôm kon yatim, terlalu miskin. Miskin bukan harta. Kalau orang beriman tak akan pernah berani mengatakan, "Saya ini hidup miskin." Tak ada. Haram orang yang beriman mengatakan dirinya miskin. Siapa yang berani mengakui dirinya miskin adalah orang yang tak punya iman. Kita orang beriman, kita orang Islam. Kita masih punya Allah, kita masih punya Rasul, kita masih punya Al-Quran. Karena kita tidak mau mengamalkan apa yang ada dalam iman, akhirnya setan menawarkan solusi terbaik di dalam akal dan pikiran. Nyoe inoe khusus, nyoe hana meujampu geupeugah. Nyoe Abiya nyoe, nyoe awak chik-chik mandum. Ha, beuhalé ureueng nyoe laporan idéh. Ha, droe watèe kukalon teumpat nyoe, nyoe reuncana keuneuk peugah Rauhul Mudi nyoe lagèe nyoe. Oh, bèrèh ku nyoe, meunyoe ét noe pageue ka bèrèh. Ét noe ju reuncana lôn neuk peugah pageue Rauhul Mudi. Até idang-dang bak binéh pageue bèk deuh u luwa, até jangak watèe bèk deuh ureueng, beudeuh bintang. Nyan ka aman. Oh, nan, neuci uroh pageue that nyang lagèe nyoe manyang tapuwoe Rauhul Mudi ladôm. Sabab idéh bacut-bacut taho cit. Kiban bacut-bacut taho, nyang lôn teurimong, sebahagian daripada mereka, aneuk miet, na nyang ka diikot ureueng droeneuh. Diikot gaya udép. Nyang paih na, awaknyan kumé keunoe. Bèk lôn naseuhat, ureueng droeneuh peugah nyang paih. Nyak, bèk kapeugah uwok kulhe keuh, awak kèe ka kurosa. Nyang paih ureueng droeneuh naseuhat ngon idong. Pakon meunan tapeugah? Inilah kenyataan. Karena persoalan kehidupan, karena kita tidak mau bersabar terhadap keputusan Allah, akhirnya kita begini. Karena terlalu kepingin hidup bahagia, akhirnya solusi di dunia adalah penjara. Nabi pih ka lheueh neupeugah, "Ad-dunya sijnul mukminin." Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman. Droeneuh nyoe sel khusus. Sebenarnya orang beriman di mana pun dia tinggal, walaupun di luar sana, tetap Rasulullah menggambarkan dunia adalah penjara bagi orang beriman. Karena geutanyoe han tatem merasakan penjara ini, putra makna penjara, kita tidak mau menekan jiwa supaya tidak terjebak dengan asa yang memang itu hanya pura-pura karena harapan, ilusi yang ada di dalam hati, yang ingin membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. Sebahagian daripada masalah geutanyoe karena geutanyoe sibuk membandingkan kehidupan. Nyoe lé geutanyoe nyoe na nyang peumain baru, na nyang ingin bekerja, na nyang macam-macam. Tetapi Allah terlalu cepat menegur geutanyoe. Allah mengirimkan kita ke sini. Ini bukan karena kejahatan siapa-siapa. Nyoe nyang bèk Teungku meutamah desya. Nyang bèk neuteubiet inoe na reuncana laén lom. Putra reuncana laén, lôn idrop uroe nyan sampoe payah kuduek lam peunjara 18 thon, 12 thon, 4 thon, 5 thon, 7 thon. Gara-gara salah sijih. Kapreh watèe kuwoe. Bang, bèk neupeupungo-pungo droeneuh. Ka kutham uroe nyan. Bukan dia yang salah, tapi karena merekalah, melalui merekalah Allah menghentikan kejahatan. Bagaimana kita bertanggung jawab dengan persoalan umat yang ada di luar sana? Nyoe kiban cara tataubat syedara meutuwah. Nang ka jeuet brat. Kalau kesalahan membunuh, itu bermasalah cuman dengan satu nyawa. Tetapi masalah narkoba, kita telah menghancurkan umat manusia. Padum droe ureueng hana jiteuoh seumayang lé gara-gara buet geutanyoe. Na teuingat neuh. Padum droe ureueng hana jituri ma lé. Meuseubab gara-gara buet geutanyoe. Tetapi keuheundak Allah Taala demikian. Uroe nyoe geutanyoe geukirém keunoe, geuyue taubat lé Allah. Oh watèe geupakat seumayang, meunyoe inoe teumpat nyoe hana tem seumayang, inoe teumpat nyoe hana tem ék beuet, hai syedara meutuwah, keupeue lé keuneuk jeuet geutanyoe? I donya hana bèrèh, neupike ék tatheun nuraka singoh? Ha ék Teungku, meuapui listrik tamat, kontak, teugleng ôk, maté teuh. Oh takheun lé geutanyoe, göt maté, nyang bèk neupeusahôb ngon nuraka bah. Hana soe bantu teuh singoh. Tinggal di alam barzakh masih ada masa keluarnya. Tapi penjara yang sebenarnya adalah neraka. Nyoe kesempatan untuk bertobat. Padum droe ureueng nunggu. Pat i luwa jih, meunyoe taingat-ingat, hai taingat. Tetapi hitungkanlah dosa kita pribadi-pribadi. Hasibu qabla an tuhasib, kata Rasulullah. Sebelum Allah menghitung semuanya, maka bertobatlah. Paki. Maka ilôn óh watée geupeugah-peugah merdeka nyan ka. Lôn hana kutoh rasa lom. Peue makna kemerdekaan sebenarnya? Nyoe ka 77 thon nanggroe geutanyoe merdeka, tetapi kenapa masih ada manusia yang hidup di penjara? Tika hana merdeka lah. Nanggroe meugah-meugah merdeka, jiwa tanyoe gohlom merdeka. Inilah yang Rasulullah katakan, inilah yang Rasulullah sabdakan. Kita baru menyelesaikan masalah kecil, di depan kita ada masalah besar. Peperangan yang kita hadapi adalah peperangan kecil, di depan kita ada peperangan yang maha dahsyat. Para sahabat bertanya, "Ya Rasul, peperangan yang mana yang engkau maksudkan, ya Rasulullah?" Rasulullah menjawab, "Di depan kita, kita akan berperang dengan syaitan, kita akan berperang dengan nafsu. Siapa yang akan kalah, siapa yang akan menang, hanya kekuatan imanlah yang menentukan." Nanggroe merdeka, tanyoe hana merdeka. Hana merdeka teuh bak Iblih lom. Hana merdeka bak nafsu lom. Kita siang malam terjajah. Siapa yang menjajah kita? Adalah musuh yang ada di dalam akal pikiran. Makana ék beuet. Meunyo na beuet na ék. Malée teuh. Meunyoe nyoe teumpat taduek, watée untuk taibadat. Kadang-kadang Allah Taala geukirém tanyoe keunoe, ini yang terbaik. Wa kullu syai'in ma'aka minallah fahuwa ni'mah. Setiap pemberian Allah yang sudah ada bersamamu, tetapi pemberian itu akan dapat mendekatkan dirimu kepada Allah. Jangan pernah kita salah menilai apapun bentuk pemberian Allah yang dengan pemberian itu bisa mendekatkan diri kita kepada Allah, maka itulah nikmat yang sebenarnya. Trok lam penjara, tarumpok seumayang lima watée. Meunyoe pribadi lôn, leubeh gét taduek lam penjara na seumayang lima watée daripada taduek i luwa meusaboh rakaat tan. Nyang bék neukheun, nyoe biasa, sabai droe nan duek inoe lom. Meunyoe pat kuduek ong ka inoe. Ya ka? Nyoe, syaram doa, kan tanyoe mantong masalah beuh. Bukan kita sendiri yang bersalah. Bukan kita saja yang punya masalah. Ayah bunda kita di alam barzah, bagaimana kehidupannya? Gara-gara geutanyoe teungku, mak-mak teuh. Mak ngon ayah teuh dalam azab Allah. Mungkin doa orang tua kita telah diterima Allah. Mungkin doa istri geutanyoe di rumoh. Doa peurumoh tanyoe geuteurimong lé Allah. Doa aneuk geutanyoe geuteurimong lé Allah. Akhirnya kita hadirlah ke tempat rehab nyang lagée nyan. Nyoe bék keucewa-keucewa. Meunyoe ngon gara-gara, kiban rata peugah, ngon gara-gara meudeh keujadian awai, uroe nyoe meurumpok tanyoe inoe, teukeudi meunyoe hana inoe, hana meurumpok lôn ngon ureuëng droeneuh. Alhamdulillah, lôn heuet. Alhamdulillah ya Allah, na ureuëng nyoe inoe dalam hana hék lé kuseutôt. Berarti ya, droeneuh biasa meudoa awak kée bri droe. Oh, keuh. Até kupeugah ideh luwa barokon neulawan ku. Oh, kupeugah biya meugeutong dan. Nyoe kan doh. Nyoe kamoe. Ha? Amarokon tilung peugah-peugah. Neupeuulok-ulok, pakat ngon-ngon lam untuk lawan. Oh, kupeugah biya. Pagat teuh nge. Phom-phom nge. Ha, bani nam phom nge masalah geutanyoe. Peue teupeue nge. Karena hana kuteupeue sapeue keuneuk ka jeuet kupeugah, mai ureuëng droen kan teupeue. Nyoe kon timpla beuh. Hana timpla. Mak tanyoe, ayah tanyoe dalam alam barzakh bagi. Nang ka jeuet meucuet-cuet jidong kubuet nyoe. Tanyoe nyang peubuet salah, mak ngon ayah juga bertanggung jawab. Kita anak yang berbuat salah, orang tua kita juga bertanggung jawab di hadapan Allah. Kenapa? Karena kita adalah hamba Allah yang dititipkan melalui orang tua. Di dalam tubuh kita ada darah ibunda, di dalam pribadi kita ada darah daripada ayahanda kita. Karena na darah ma, karena na darah yah, akhirnya geutanyoe trok keunoe u dunia. Jangan pernah katakan, "Aku benci terhadap mereka." Bék syedara meutuwah. Nyan meutamah-tamah masalah. Jangan benci untuk ayah dan bundamu, walaupun kita telah terlahirkan di dalam kemiskinan. Bak tamita leubeh lam donya, donya nyoe han leubeh. Donya nyoe, nyoe keuh lagée nyoe. "Wa kullu syai'in ma'aka minallah," taulang sigoe treuk, "yuqarribuka ilallah fahuwa ni'mah." Sesuatu apapun pemberian Allah yang telah bersamamu, yang dengan pemberian itu sekarang kamu dekat dengan Allah, maka yakinilah itu nikmat yang Allah Ta'ala hadirkan. Walaupun kita tidak menerima sebagaimana yang telah ditentukan. Pakon hana tateurimong? Karena na dosa dalam jiwa. Beurangkapeue ayat mantong lôn peugah uroe nyoe. Beurangkapeue ayat mantong uroe nyoe taungkapkan, tabacakan ayat-ayat Al-Quran, tabacakan hadis Rasulullah, kita menyampaikan sabda daripada Rasulullah, kita menyampaikan wasiat-wasiat daripada ulama-ulama, wali-wali Allah. Adakah penyampaian ini akan bermakna bagi kita yang hadir di sini? Insya Allah, kalau seandainya kita kepingin taubat. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfungsi bagi ahli dalam dosa. Lôn meunyoe benci lôn keu ureuëng droeneuh kan, han kujak. Nyoe droeneuh biai geujak lé ureuëng nyoe ataupun pakriban, lôn lakée jak. Malam baroe meurumpok lôn ngon Fendi. Di acara santunan aneuk yatim. Uroe-uroe malam lôn teubiet lawét nyoe sidroe kuat seutôt awaknyan. Pakon? Dari uroe nyoe lôn jak peugah, nyak, peunjara han lôt lé. Ilang sa kamoe sa, bék that kakarat. Kok payah kayèe tuboh treuk. Lôn jak-jak uroe-uroe malam, lôn teubiet, uroe malam hana peugah-peugah hék. Meunyoe hék, si hék that-that. Tetapi meunan keu lam donya nyoe. Meunyoe memang bék hék, bék jak. Dan bék neukheun, keu nam kuteupeu meunoe biah han kujak nyoe. Kiban han tajak Teungku, Allah Taala geupeujak tanyoe keunoe. Kehadiran kita ke dunia dengan kehendak Allah, Allah lebih tahu dengan masalah hambanya. Maka, kalau masih ada dosa yang belum terampuni, sampai dengan kapan pun ayat Allah, Al-Quran, ajakan berbuat ibadat, ajakan meninggalkan maksiat, ajakan untuk taat kepada Allah, ajakan untuk mendengar dan mengakui setelah ini ada kematian, setelah kematian ada persidangan, setelah sidang ada keputusan Allah. Hana berlaku bak geutanyoe. Kita tidak akan pernah percaya manusia yang ahli dalam dosa, yang tidak mau bertobat, tidak mau mengakui kesalahan yang telah dilakukan. Allah memutuskan, Allah mencalonkan. Na'udzubillah, orang yang tak mau menerima Al-Quran, yang tidak mau menjadikan Islam sebagai pedoman kehidupan, maka Allah membalaskannya dengan neraka. Nak meutapatéh, nak meutapatéh. Ata nyang ka neupeugah-peugah lé gurée gampông. Nyoe tapeugah meuseue, tapi uroe nyoe ka meunoe. Ka hana lagée nyoe. Nyoe padum-padum treb sapo ka taduek inoe. Aneuk geutanyoe lahé, tanyoe nyang palang peunjara. Neucibayang ku. Neuci-ingat-ingat beuh. Bék neukhém. Pakon bék neukhém? Tak usah tersenyum. Berarti meunyoe tajeuet khém mantong, tajeuet peuseunang-seunang droe mantong, tajeuet peulikot masalah, berarti kita sudah tidak sadar lagi dengan masalah. Nyan ka pungo tanyoe. Mak teuh tadeungoe beurita ka tamong rumoh sakét. Ayah tanyoe ka tadeungoe beurita teungoh geupeuintat. Tanyoe nyoe pat hanjeuet tawoe. Kiban. Puas geutanyoe deungon udeb nyoe. Keu soe taneuk peusahom, tajak peubungéh droe teuh keu Allah. Kon, meunyoe peubungéh droe bék keu Allah, keu Iblih. Lôn nyoe lôn lakée jak keunoe. Pakon lôn lakée jak? Sayang lôn keu ureuëng droeneuh. Bék geutegur lôn singoh lé Allah, bék sang-sang lôn, lôn piléh-piléh teumpat. Di mana kamu berada, sampaikan apa yang bisa engkau sampaikan. Lôn tamong, lôn jak peugah, bék sampai singoh watée sidang uroe kiamat, droeneuh geusidang, lôn geusidang, neubeudôh droeneuh jak dong dikeue mahkamah Allah. Ya Allah, na kamoe deungoe-deungoe Abiya na gilangsa watée nyan. Han geupiôh bak kamoe siat, kamoe neuk preh haba bak geuhnyan. Allah Taala geupanggil lôn, Allah Taala akan geusidang lôn. Kenapa saya tak hadir? Uroe nyoe lôn ka lôn jak, singoh bék lé neutuntut lôn uroe kiamat. Hablum minallah wa hablum minannas. Ibadat kita kepada Allah tak normal kalau seandainya kita tidak mau berbuat islah sesama umat. Syedara meutuwah, siapa pun kita yang ada di sini, sadarilah, hidup di dunia tak lama, cuman menunggu kapan datangnya kematian. Ini masih dalam tahun baru Islam, tahun kemenangan Islam. Ini masih dalam bulan Muharram. Pengajian kita pada hari ini bertepatan dengan Muharram, tahun baru Islam. Maka berhijrahlah. Dan geutanyoe kali nyoe neupeuhijrah lé Allah. Allah telah menghijrahkan kita dari kebebasan kepada sempitnya pergerakan. Nabi Adam juga demikian dulu. Kebebasan yang ada di alam syurga, Allah memberi keputusan untuk menghadirkan Adam sementara ke dunia. Neuklik Nabi Adam uroe malam. Kita ini cucunya Nabi Adam. Di dalam darah kita ada darah Nabi Adam. Karena Nabi Adam itu manusia, kita manusia. Awal penciptaan Allah yang namanya manusia adalah Adam dan Siti Hawa. Di dalam tubuh kita masih ada aliran darah daripada Nabi Allah Adam, daripada Siti Hawa. Nabi Adam, Siti Hawa, Allah Taala ciptakan di syurga. Nabi Adam dan Hawa adalah makhluk syurga. Allah titipkan sementara di dunia. Untuk apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah memerintahkan manusia yang hadir ke dunia, kumpulkan apa yang bisa kamu kumpulkan supaya indah nanti di hari pembalasan. Kon jak mita seungsara teungku. Lam tuboh tanyoe nyoe na tuboh Nabi Adam. Nabi Adam telah berdoa kepada Allah. Setelah Nabi Adam berdoa, Allah Taala mengembalikan Adam kepada asal mula. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, saya telah salah. Ya Allah, saya khilaf. Nabi Adam mengakui salah, tapi kita manusia biasa tak berhak memvonis Adam itu salah. Karena lain makam, lain martabat. Semua manusia ada kesalahannya. Rasulullah juga, Nabi kita Nabi Muhammad, sering beliau mengucapkan, "Ya Allah, maafkan kesalahan saya." Adakah Nabi Muhammad berbuat salah? Wallah, tidak. Terus, kalau memang beliau tak salah, kenapa beliau meminta maaf? Itu adalah syariat kepada kita umat. Sebagai perbandingan, Rasul yang tidak berbuat salah meminta maaf kepada Allah. Dan doanya Rasulullah meminta kemaafan kepada Allah di atas kesalahan. Allah memaafkan karena Nabi Muhammad tak punya salah. Allah memberikan kemaafan itu kepada umatnya. Droeneuh bang mandum, bék lé neukhianat beuh. Nyoe tanyoe nyang kana inoe mandum teumasok lôn. Jangan jadikan kita terus-menerus mengkhianati Rasulullah. Dubna ka geubantu tanyoe lé Rasulullah. Kita tak pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Kita tidak pernah tahu bagaimana raut wajahnya Rasulullah. Tapi doanya Rasulullah kita telah merasakan. Toh doa Rasulullah, "Ya Allah, ampuni apa yang pernah saya lakukan kesalahan." Padahal Rasulullah tak salah. Nyan lagée teungku kan, nan teuoh lagée, keu contoh, contoh cék. Lagée aneuëk miet nyang gohlom balek, aneuëk geutanyoe nyang mantong ubeuet, iseumbahyang luho peuet rakaat, jih gohlom wajéb seumayang, tapi seumayang, nyan pahala seumayang keu soe geujok? Keu mak jih ngon keu ayah jih. Aneuëk miet nyang gohlom balek imeudoa. Anak-anak kita yang masih kecil mendoakan, "Rabbighfirli wali walidayya." "Ya Allah, ampuni saya," padahal dia belum berbuat salah, maka semua keampunan yang akan diberikan Allah Ta'ala kepada dia karena dia belum berbuat salah, maka kemaafan itu akan Allah Ta'ala berikan kepada kedua orang tuanya. Tanyoe hantom tameudoa keu barokon. Meutaseumayang hana? Tawét keunoe, tawét keudeh. Arogan keunoe. Hai teumé lôn. Han pulan, han pulet. Bak soe tapeugah han, peue hana deungoe-deungoe lé Allah? Na deungoe. Maka menyesal itu lebih baik daripada kita terus-menerus berbuat salah. Rasulullah geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon umat lôn." Watée Allah ka neubri keuampunan keupada geutanyoe, akhirnya kiban cara geubri keuampunan lé Allah Taala? Allah menyebabkan kita, mungkin dengan hadir kita ke sini, ini adalah masa untuk kita berbuat kebajikan. Bertobatlah, wahai saudara meutuah, bertobatlah. Lôn ajak droe untuk bertobat, saya juga punya salah. Lôn wét-wét lawét nyoe, lôn jak peugah bak ureuëng, bék meunan. Lôn cok aneuëk miet nyang saboh-saboh macam lôn puwoe u dayah. Saya ingin memutuskan mata rantai. Nyoe droeneuh ka salah uroe nyoe neupeugah. Lôn Abia ka salah, bék bak lôn neupeugah bak Allah. Tetapi kita tak kepingin aneuëk geutanyoe diikot jejak geutanyoe. Kita tak kepingin keluarga kita akan mengikuti jejak kita. Lôn peugah siti di luwa, bék neupeubuet nyang salah-salah, meumasalah teundreuk. Aneuëk miet nyang deuk-deuk troe lôn cok lôn puwoe u dayah, karena mantong manyak, tapi tak lama mereka juga akan dewasa. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nyoe uroe nyoe masa geutanyoe. Karena kita minim ilmu pengetahuan, karena kita tidak ada pendekatan untuk lebih mengerti iman, akhirnya kita begini. Jangan benci orang yang berbuat salah. Sayangilah para pendosa. Benci kepada dosa, sayangi para pembuat dosa. Pelaku dosa sebenarnya dia kalah daripada tipuan syaitan. Kita lebih baik mungkin daripada pendosa-pendosa yang belum ada pintu taubat. Tapi han jeuet takheun cit, mungkin, nyang ka jeuet takheun mungkin. Meunyoe ngon trok keunoe tanyoe hana menghentikan, sama dengan geutanyoe talawan Allah. Padahal Allah ka geukirém geutanyoe untuk sadar. Geupeuhijrah geutanyoe lé Allah. Peue teuma makna hijrah? Berhenti daripada kejahatan, masuk dalam kebajikan. Berhenti daripada berbuat dosa, kita masuk untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Siapa yang bertobat? Nyoe droen ka trok keunoe. Lôn bunoe ka lôn kuboh nan teumpat nyoe. Nyoe tinggai kumusyawarah, nyoe kutuléh di saboh treuk. Darut Taubah. Ha? Bék lé LP, Darut Taubah. Rumoh Taubat. Meunyoe trok keunoe tanyoe han tateb, berarti ka salah alamat lah. Kiban makna taubat? "Faman taba min ba'di zulmi." Bagaimana taubat yang sebenarnya? Taubat yang sebenarnya adalah keluar daripada dosa. Bagaimana kita keluar daripada dosa? Perbanyakkan kita mencari ilmu agama. "Ad-dunya zulmun wan nuru ilmun." Dunia ini Allah Taala ciptakan dengan penuh kegelapan. Cahayanya hanya satu, itulah ilmu agama. Dulu kita hidup dalam kegelapan, akhirnya kita baru terang, rupanya ada penjara. Na ureuëng hana geuthée ngon ka trok keunoe. Padahai geujak-jak ideh kan, jaga teungeut ka keunoe. Teukeujot geu, lam lumpoe. Thome keu keunoe. Nyang keu meunan trok lam kubu teungoh, hana tathée singoh. Tapi na persidangan teungoh uroe kiamat. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha." Allah mengatakan, Allah berfirman, "Siapa yang bertobat daripada salah dan ingin berbuat kebajikan, innallaha laghafurur rahim." Allah akan geupeuampon dosa geutanyoe. Maka bék berkecil hati, bék sedih-sedih, biasa mantong. Insya Allah, teukeudi na lewat lôn keu timu ataupun lôn woe dari timu keudeh. Meunyoe keupingin untuk tameuduek-duek, lôn ci kabari. Lôn bi beurita treuk bak saudara-saudara geutanyoe, bak ketua asrama. Nyoe bilék, nyoe dayah. Na ri. Na ketua asrama, na ketua bilék. Geu ureuëng droen cit na ketua. Na ketua masing-masing ketua bilék. Meunyoe taneuk meuduek-duek lom, tameuduek-duek keu laén. Insya Allah, hidup ini akan indah kalau kita tidak saling menyalahkan. Göt udép nyoe, nyang ka neupeugöt lé Allah Taala göt. Teuma uroe nyoe ka hana meuhi hana göt goe geutanyoe, göt. Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun. Keudroe nyang keunong bala, meunyoe meunurot aturan nyang tabaca, meunurot tulisan nyang kana, kon geutanyoe nyang keunong bala. Soe cit? Ureuëng nyang i luwa peunjara, i gobnyan udép bebas ke mana-mana, punya segala-galanya, tapi dia tidak bisa mendekatkan diri kepada Allah. Setiap pemberian Allah yang tidak dapat mendekatkan orang itu kepada Allah, artinya tidak mau beribadat, dia tertipu dengan apa yang ada, yang telah dititipkan Allah Taala bersamanya, maka itulah bala yang sebenarnya. Nyang keujeuet, lôn pribadi lôn ngon masalah ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh leubeh seulamat daripada nyang laén. Mata tanyoe uroe nyoe ka teujaga, Teungku. Meunyoe jeuet lôn saran, bék na ureuëng sôk-sôk lôn puntông nyoe, Teungku, nanggroe. Droeneuh nyang nyoe bék beungéh neuh, bék trok keunoe pih mantong peubungéh-bungéh droe. Na meudeh ka beungéh neuh keu lôn idéh luwa, ka bék sampai trok keunoe. Ilôn ka kuat saweue droeneuh. Meunyoe teukeudi hana luweue panyang, neulakée jakrong neujok beuh. Jok, na geubi. Ha, nyoe ka leubeh bak panti asuhan. Ha, pri makan, pri minum trok bak jakrong geujaga. Maka jeuet mangat inong keu bék neuwoe. Kapah. Insya Allah Taala kapah. Apai Quran inoe? Meunyoe teukeudi gohlom jeuet Quran inoe tamulang. Ha, tateubiet keudeh, tapeudong dayah atau teupeu. Tateubiet inoe, tawoe gampông deh. Peudong malée teupeu. Mang putra tapeubeuet nyang tabeuet inoe. Nyoe dalam antara geutanyoe na jeuet Quran lom. Meurunoe jeuet beujeuet. Nyoe tanyong lé ureuëng pakak beuet beureukat. Bagah malem di idéh. Minta walai keunoe. Hai droe na alumni. Ha? Idéh tak beuet mangat, nyoe idéh tak beuet siat ka jeuet teuh. Ureuëng droen leubeh seulamat daripada ureuëng luwa. Pandangan mata sudah terjaga. Hana neungieng nyang kon-kon. Mah hana göt Allah Taala geupeuseulamat droen. Meunyoe i luwa dumpeue tangieng. Peue nyang tangieng, tangieng dumpeue galak teuh. Mangka enggak inoe, nyang inoe tangieng that-that that. Keuleubok galak tahe taeu lé taéh ju. Kan leubeh mangat meunoe. Nyoe meunyoe takalon pandangan agama beuh. Ha, bék lé tasôk lôn puntông. Nyan pokok menambah dosa. Tanyoe desya, ureuëng kalon pih dosa. Nyoe meunyoe jeuet lôn saran. Tapi adak han jeuet payah kusaran. Nyoe ka trok keunoe meunyoe hai tem ubah ka abéh ngku. Watée na ureuëng jak peugoe droen seumayang, neubeudôh. Neuyue peurunoe droen kaza seumayang. Karena awal mula kebaikan ada di dunia adalah intinya salat. Ngon taseumayang insya Allah Taala aman. Oh, dan tanyong meuseue, Abiya kan, nyoe ka trok lam peunjara, trok hana kutong seumayang. Lom meutabeuo ku seumayang pakon. Neubi cara biuk, neubi sikrek cara biya ataupun neubi neutulông peugah siat, kiban cara ilée ngat roh taseumayang. Meunyoe nyan peurtanyaan ku, neubaca doa. Putra doa, neubaca doa Nabi Ibrahim. Kiban doa Nabi Ibrahim na dalam Al-Quran. Allah mengabadikan itu doa dalam Al-Quran. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa li jami'il mu'minina yaumal yaqumul hisab. Nyan doa ngat na keukuatan seumayang. Oh, ha, ik wafa ya biya, tatuléh di ateueh. Ha, nyan lang-lang teungoh, lang sigohlom teungoh, teungoh taduek-duek. Beuna catatan nyan bak jaroe teuh. Tabaca beujai-jai. Rabbi ja'alni muqimas shalah. Nabi Ibrahim sendiri mendoakan dirinya, memohon kepada Allah, "Ya Allah, jadikan saya orang yang melakukan salat lima waktu. Wa min zurriyati, ya Allah, jadikan anak keturunanku orang-orang yang melakukan salat." Karena dasar kejahatan dari kebodohan. Awal mula kejahatan yang disebabkan kebodohan adalah meninggalkan salat. Di saat geutanyoe han tatem seumayang, hana dekat tanyoe dengan Allah. Watée tanyoe hana dekat dengan Allah, maka mudah kita melakukan dosa. Iblih ka ipreh-preh pajan icok geutanyoe. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam beuh, teumpat geutanyoe kon lam nuraka nyoe. Teumpat geutanyoe adalah dalam syurga. Pulang dari sini, jangan coba-coba pulang ke neraka. Karena kita tidak diciptakan di neraka. Arti jih, nek tanyoe Nabi Adam Siti Hawa kon dari apui nuraka geupeugét lé Allah. Allah menciptakan iblis daripada neraka. Iblis tak punya keturunan di dunia. Yang ada keturunan di sini hanya keturunan Adam. Nenek moyang kita telah kembali ke syurga. Terus kita mau pulang ke mana? Oh, tajaweueb, ilôn Abiya kutamong dalam syurga. Kalau kepingin pulang ke syurga, ikutilah jejak Nabi Allah Adam. Ikutilah jejak para rasul-rasul. Ikutilah jejak para sahabat Nabi. Ikutilah jejak para orang-orang yang telah berbuat kebajikan dalam dunia ini. Penyesalan, itulah tobat yang sebenarnya. Menyesal karena Allah. Peugah bak Allah, "Bék lé, han lé lôn ya Allah. Nyoe ka lôn piôh." Mantong brat that Abiya bak kupeubuet dosa, nyan keuh nyan gara-gara darah geutanyoe menjampu dengan makanan yang salah. Ha, makanan yang salah itu sangat berat pribadi geutanyoe berbuat kebajikan inoe dalam dunia. Kepada saudara-saudara ulôn tuan, hadirin muslimin semuanya, saya mengucapkan kepada ureuëng droen bandum, marhaban ya ibadallah, liwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, kita hadir pada lapangan yang sangat sederhana ini. Kita hadir ke sini. Kenapa? Liwasiati Rasulillah. Karena ada wasiat Nabi yang mesti kita jalankan di sini. Kita orang beriman. Tempat kembali kita adalah syurga. Mutlak kita ingin kembali ke syurga. Tetapi sebelum kita sampai ke syurga, terkadang-kadang mesti berhadapan dulu dengan pintu neraka. Terus kalau kita beriman, kenapa masih ada neraka? Ada. Jibril telah memberi khabar pada Rasulullah dulu. "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Ada salah satu pintu neraka, namanya neraka Wailun. Allah akan memberikan neraka Wailun kepada orang yang beriman. Apa kesalahannya? Apa salahnya? Kok bisa orang beriman itu masuk neraka? Bisa. Kesalahannya apa? Walam yuqda biqadaillah. Dia beriman tapi tak menjalankan perintah Allah. Nauzubillah min zalik. Nyoe geutanyoe Teungku, mandum na jatah meunyoe meunan keujadian. Allah memerintahkan kita untuk beribadah. Kita beriman kepada Allah. Nyoe meunyoe lôn tanyong bak ureuëng droen, ureuëng droen peue agama? Islam neujaweueb. Ureuëng droen ngon soe neumeuiman? Ngon Allah neujaweueb. Na neupeucaya uroe kiamat? Yakin ku that-that Abiya na uroe kiamat. Kalau kita yakin dengan hari kiamat, bukan sekadar kiamat yang mesti kita yakini. Ada yang lain pada hari kiamat. Ngon sebab trok kiamat, maka di sana ada mizan, ada pertimbangan amal. Di sana ada hisab. Allah Ta'ala menyelesaikan segala masalah di antara segala manusia yang pernah hadir ke dunia. Setelah itu, di yaumil qiyamah, ada syurga, ada neraka, ada titian siratal mustaqim, ada syafaat baginda Nabi Muhammad. Hai syaram tuah, hana sayang neuh keu lôn, hana peue-peue beuh. Lôn meunyoe uroe nyoe neukheun, lôn Abiya barangkapeue neupeugah hana kuat patéh haba droeneuh. Ada na peugah hék neuh that-that hana neuéh-éh lom. Neubeudôh na saweue awak lôn keunoe. Lôn hana sayang ku droeneuh. Hamé ku-eu lôn droeneuh. Hana peue-peue bang, hana beungéh ku ilôn. Dan hana eu aku. Tetapi lôn harap, lôn mohon, hana sayang neuh keu lôn, hana peue-peue bang. Tapi bék neupeumalée Rasulullah beuh. Lôn amanah bak droeneuh. Jangan buat malu Rasulullah. Malée that Nabi Muhammad ingat. Watée ikeue mahkamah Allah, geuhôi droeneuh, tanyoe umat Nabi Muhammad, dosa kita kelewatan besar. Allah menanyakan pada Rasulullah, "Muhammad, benar ini umatmu?" Rasulullah geudong deungon tuot, geusujud, "Ya Allah, bék lé neutanyong, malée that lôn." "Muhammad, lôn hak lôn tanyong, peue awak nyoe jameun hana taajari lé gata? Adakah engkau tidak menyampaikan kebenaran? Kenapa mereka melawan daku di dunia? Peue gata hana tadakwah jameun?" "Ya Allah, hana lôn piôh-piôh lôn dakwah, sabe-sabe na lôn peugah, tapi ya Allah, awaknyan hana jipatéh." Geumoe Nabi, na neutudôb Rasulullah bak malée nyan, bak geutôb malée geutanyoe, geusuet suruban Rasulullah, geupeuduek ateueh céng teungoh uroe kiamat. Pakon? Untuk geutôb keusalahan umat. Masihkah kita berkhianat? Meunyoe dubnoe kupeugah Teungku hana patéh lôn hana kuriwang lé keunoe. Ka seb ék noe teuh dua teuh. Hana peureulée pih tabalek lé. Surban keuhormatan Rasulullah neusuet lam kawan ramé. Rasulullah hantom leumah ulée bak ureuëng laén. Roh masa udeb na Rasulullah selalu kepala Rasulullah tertutup dengan sorbannya. Tapi uroe kiamat lam blang padang mahsyar, Rasulullah neusuet surban demi geutanyoe umat. Hai syedara meutuwah, tanyoe nyoe ka tapeumalée Nabi, neupiôh keudeh. Hana sayang neuh keu lôn hana peue-peue. Hana sayang neuh keu aneuëk na hana masalah. Hana sayang keu ureuëng chik na hana peue-peue. Karena mak dan yah geutanyoe kadang hana pat geubela tanyoe uroe kiamat. Tapi yang bisa membela kita pada hari kiamat, tak ada yang lain kecuali hanya Baginda Muhammad. Maka hentikan mempermalukan Rasulullah. Malée keu Nabi, meunyoe tanyoe gadoh tapeubuet desya. Lôn yakin syedara meutuwah, ureuëng droen mampu. Lôn akan lôn ajak aneuëk-aneuëk yatim nyang na di dayah, aneuëk fakir miskin, dan aneuëk-aneuëk miet laén nyang na di dayah. Pribadi lôn dan akan lôn pakat awaknyan untuk sama-sama tapakat meudoa demi kemudahan geutanyoe dalam beribadah. Rabbana zalamna anfusana. Peugah bak Allah, "Lôn ya Allah ka salah. Neupeumaáh lôn ya Allah. Wa tarhamna, ya Allah, neubri kemudahan keu lôn, neubri rahmat keu lôn." Rahmat peue nyang talakée bak Allah? Bukan bebas daripada penjara. Bebas daripada penjara, belum tentu kita bebas di neraka kelak. Tetapi wa tarhamna itu, ya Allah, jadikan saya orang yang sayang kepada rahmat, artinya pilih saya untuk menerima ilmu agama, pilih saya kepada ahli ibadah. Lebih baik hidup miskin asal kita masuk syurga. Untuk apa kita menjadi orang kaya kalau ujung-ujungnya adalah neraka? Kaya ngon péng sabé nyang hana keuteunangan, geutanyoe selalu dihantui oleh ketakutan. Nyang keujeuet kon bak péng nyan kaya geutanyoe, teunang geutanyoe kon bak péng. Nauzubillah, tameudoa bék. Alamat penghuni neraka, dia punya segala di dunia, tapi dia tak pernah merasa bahagia dengan hartanya. Nyan alamat neraka uroe kiamat. Udeb na, rumoh lagak, dumpeue leungkap, tapi hana pernah tarasakan keuteunangan. Karena tenang itu ada di hati. Hati yang jauh dengan Allah, artinya orang yang selalu berbuat salah, berbuat dosa, dia tidak akan pernah merasa tenang dalam dunia. Gét jeuet keu ureuëng gasien. Masalah lôt lam peunjara mantong lam donya, ku meuta pike that. Nyoe sabai droe Nabiah nan rasa, insya Allah tareumpok rasa sigoe teupeu. Insya Allah. Ha, meurok kukira-kira nyoe karab trok sit kadang. Trok teuk. Hai nyoe ileng ka kuja nyoe, sering lôn. Ha, sibuleuen-sibuleuen sigoe na luwat tamong. Luwat tamong silang sel, kuyue kurong sidroe kukuak ngieng kiban peurasaan teuh nyoe. Kon kulucu-lucu ku lôn nuek angin. Tapi nyan peunjara nyan ku nyan luwah. Rayeuk pintoe jih 6 kali 6. Kalang sit 6 kali lepat. Lam kuburan ku teujingkai. Teujingkai deh. Lam kubu sidroe teuh, inoe na singoh walaupun tuka-tuka beuntai. Biasa. Maka, nyoe kan biet-biet ngon. Donya nyoe pura-pura. Ad-dunya, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, dunia adalah satu makhluk yang Allah Taala ciptakan, tidak ada pondasinya. Geutanyoe lahé donya, tapi kita punya pondasi. Pondasi kehidupan adalah iman. Selanjutnya terbinalah Islam. Manusia yang tidak ingin mencari solusi daripada, yang tidak mau mengambil solusi yang ada dalam Islam, sampai dengan kapan pun orang itu tak akan punya kehidupan. Tanyoe ureuëng Islam nunggu, kok bisa tanyoe alergi dengan aturan Islam? Keusoe lé benci that geutanyoe? Keusoe tapeubungéh droe teuh, sehingga han tateurimong Islam nyoe? Hai nyan Nabi Abel neupeugah, nyoe ka taakui salah. Meunyoe ka neuakui salah syedara meutuwah, lagée malam, lagée uroe nyoe meunoe ramé neuduek. Saya berharap, hana sayang neuh keu lôn hana peue-peue, sigoe treuk lôn peugah. Hana sayang neuh keu ureuëng laén hana peue-peue. Biasa geutanyoe, droen manusia, lôn manusia. Droeneuh meuninggai, lôn meuninggai. Di depan kita yang ada cuma kematian. Bukan sakit persoalan kematian. Kullu nafsin zaikatul maut. Siapa yang telah hadir ke dunia, siapa yang telah hidup di dunia, maka kita telah sampai waktunya untuk merasakan kematian. Cuman belum waktu yang tepat. Syarat maté teungku kon sakét, syarat maté kon keunong aneuk beudé, syarat maté kon tuha, tapi syarat maté jak keunoe donya. Ka trok, ka tinggai preh maté. Hidup di dunia cuma tiga langkah. Kita manusia cuma Allah Ta'ala berikan tiga langkah. Langkah pertama dari alam rahim. Kita keluar satu langkah, berada sekarang di sini. Satu langkah lagi, alam barzakh. Saboh langkah teutabot, geutanyoe ka lam kubu. Satu langkah selanjutnya, langkah terakhir, di depan kita, setelah itu hanya dermaga akhirat. Ban tagrak gaki, ka lam blang padang mahsyar. Maka di situlah awal daripada kebahagiaan, di situlah awal daripada kesengsaraan yang sebenar-benarnya. Kalau alam kuburan, itu cuman gambaran sedikit. Lam kubu nyan gambaran cék uroe kiamat. Udeb lam donya nyoe teungku, santai mantong. Nyoe teukeudi droeneuh ka geupeuteubiet singoh ka trok watée neuteubiet. Nyoe uroe nyoe teungku tabeuet, amalkan phon ilée nyoe. Lôn sigoe treuk lôn peugah, bék neutinggai seumayang. Meunyoe peureulée udeb göt ukeue, inoe teungku neupeujeuet droe ureuëng seumayang. Rabbij'alni muqimas shalah. Sama-sama tameudoa. Ya Allah, jadikan kami ini orang yang selalu menjaga salat lima waktu. Neukaza seumayang nyang ka tinggai syedara meutuwah. Na gurée-gurée geutanyoe inoe. Mandum na, na ureuëng malém, na ureuëng nyang jeuet beuet. Man lé geuh nyan ka jeuet geubeuet, man pakon trok keunoe. Itulah syaitan. Syaitan pasti punya kekuatan caranya sendiri untuk menipu manusia. Siapa pun tak akan selamat. Maka jangan pernah sombong dengan kehidupan. Semoga nyang tapeugah nyoe muphom, di mana ada kekurangan dan kesilapan, lôn mohon kemaafan. Nyoe uroe nyoe awal geutanyoe, awal pertemuan geubri lé Allah Taala tanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Dan geutanyoe keulayi teungku akan meusapat lom treuk, teungoh uroe kiamat meusapat lom. Semoga pertemuan kita hari ini tidak menjadi permusuhan di hari akhirat nanti. Masalah hana meurumpok kadang. Kadang-kadang meulikot lôn woe inoe, lôn pih ka lôn woe bak Allah, hana meuteumé lé ngon ureuëng droe. Nyoe uroe nyoe bang lôn lakée meuáh lillahi ta'ala. Kadang-kadang ngon bahasa lôn barokon. Tanyoe na pernah meurumpok walaupun hana berjabat tangan, hana bertatap mata. Awai-awai sigohlom ureuëng droe keunoe. Nyoe sabab nyoe mandum daerah na meusapat inoe. Adakah tanyoe phon keunoe ataupun lé geutanyoe sudah beberapa kali pindah, akhirnya trok keunoe. Nyang taneuk peugah, watée di luwa, watée luwa, tanyoe kadang-kadang na meurumpok. Nyang lôn keuneuk peugah, kadang ada tutur bahasa lôn. Watée lôn duek bak lôn seumeubeuet, kadang-kadang bak lôn peugah haba, kadang-kadang macam-macam lah sikap dan tingkah laku lôn di luwa, watée ureuëng droe juga mantong di luwa. Teupeh peurasaan droe, hana teunang droe gara-gara haba lôn. Uroe nyoe kadang-kadang hana meurumpok lé dua teuh. Meunyoe untuk lam donya kadang siuroe nyoe sagai meurumpok. Lheueh nyan, di antara geutanyoe na nyang woe bak Allah, maka saya memohon, maafkan kesalahan saya. Bék neupeubungéh droe keu lôn. Kadang-kadang watée lôn peugah haba luwa, na nyang weueh até nyan kadang. Lôn kon aulia, saya bukan malaikat. Kadang ada bahasa yang saya ungkapkan menyinggung perasaan. Nyang gohlom sepatutnya lôn berbicara demikian. Gohlom trok watée. Kadang-kadang baru pertama kali. Tetapi droeneuh entak ngon uroe nyoe mantong neusimpan benci kepada lôn dalam hati. Uroe nyoe lôn tuan lakée meuáh. Mari kita berhijrah yang benar. Berhijrah yang benar artinya menentukan pilihan hanya untuk syurga. Itulah pilihan yang tepat. Untuk kita pilih syurga, kita mesti beribadat kepada Allah. Kalau kita percaya dengan hari kiamat, kita mesti percaya ada neraka. Karena pada hari kiamat ada neraka. Neraka itu identik dengan dosa. "Fawailul lilladzina amanu billah," kata Jibril, neraka wailun untuk orang beriman. Kesalahannya apa? "Walam yuqda biqadaillah." Kita percaya ada neraka, tapi kita masih senang berbuat dosa. Maka itu pilihan jiwa. Kita menciptakan diri menjadi penghuni neraka wailun. Bék cara meutuah. Tapi yuk. Tapi yuk ni, bék lé bak buet salah. Ha? Insya Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Kamoe, pertanyaan kamoe, na wajéb nafakah keu aneuk peurumoh, sedangkan kamoe dalam keadaan dalam penjara? Pakriban huköm Allah di ateueh kamoe, Abiya? Allah. Wajéb. Bagaimana cara kamoe mita péng, Abiya? Na geupeudosa kamoe lé Allah, dosa. Memberi nafkah yang halal kepada anak dan keluarga, kepada istri, kepada aneuk peurumoh. Memberi nafkah artinya memberikan, menyediakan seala kadarnya kebutuhan hidup bagi anak dan keluarga. Itu adalah kewajiban bagi seorang suami. Ék dosa kamoe meunyoe hana kamoe jok nafkah? Dosa. Meunyoe dosa, biya pat kamoe cok, kamoe nyoe pat lam penjara. Inilah dosa yang dikatakan dosa, nyang keunyan termasuk dalam dosa. Karena geutanyoe tacipta droe keudroe untuk jeuet keu lagée nyoe. Makanya bék lé tatamah-tamah dosa. Andai kata na pertanyaan selanjutnya, kan meunan, Abiya? Meunyoe neupeugah dosa, hai kamoe hanjeuet meujok nafkah keu aneuk keu peurumoh. Tetapi idéh gampông mantong na bainah. Kamoe bri amanah, kamoe yue peubloe bainah nyan untuk modal keu pangkai keu nafkah aneuk peurumoh jeuet. Nyoe maksud pertanyaan selanjutnya. Ha, nyoe saat nyoe na pertanyaan, peue huköm kamoe lakoe tinggai nyoe pat lam penjara? Masalah nafkah aneuk kamoe idéh luwa, aneuk kamoe i gampông, mantong geupeuwajéb lé Allah? Wajéb. Wajéb. Meukiban cara kamoe jok? Hai tanyoe nyoe pat kiban tajok, tapi kewajiban itu tak akan pernah hilang. Ibeudôh peurumoh jak pasah ék jeuet, oh nyoe laén lam huköm. Nyoe laén lom teujadi, nyan panyang lom bak tapeugah. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah, ilong Abiya idéh gampông na mantong bainah lom. Tapi bainah nyan lôn rumpok dari péng nyoe. Nyoe dari péng sabab kamoe trok keunoe. Mantong na aneuk leumo di gampông na meudua aneuk. Aneuk leumo iteubiet lam kulkas. Lupi leumo nyan. Hanjeuet peudong-peudong lam uroe tarek habéh hi. Ék jeuet kamoe yue peubloe aneuk leumo nyan untuk geubloe breueh lé ureueng inong keu aneuk miet. Kalau murni itu daripada uang haram, jangan. Kamoe peubloe keudéh jeuet, ah lagot. Keu soe cit kamoe bi, neupeuleueh ju keudéh sabab leumo, jak-jak ayo keudroe. Neupeuleueh keudéh. Kamoe sie keu keureubeuen jeuet, hanjeuet. Pakon, kon milék di tanyoe nyan. Hai keuban ka milék ilong kubloe, membeli sesuatu dengan uang yang murni haram, maka tidak terangkat pembelian. Karena tanyoe hana berhak, hana geupeuizin di Allah Taala memiliki yang haram. Ka. Teukeudi meuseu, ka leupah lôn peugah Abiya, ka lôn peugah bak keuluwarga, nyan ata nyan neupeugét aju keudéh keu pangkai awak nyoe di mudeb, ilong ka lam penjara. Artinya biaya udeb lôn janjikan lôn yue ubah keu péng. Sabab nyoe di antara ureueng droen kan, nyoe aneuk ureueng droen lam dayah anggô. Nyoe na di antara geutanyoe aneuk droen lam pesantren. Tanyoe nyang pat dalam, aneuk tanyoe pat lam pesantren. Péng pane? Ho mi meujeuet-jeuet ju keudroe. Tapi na pernah lé geutanyoe tapeugah. Ata nyan neupeubloe ju keudéh, neubloe kitab keu awak nyoe sa i dayah, keu aneuk miet i dayah. Hai bang, kitab ka lheueh ibloe. Aneuk geutanyoe ibeuet ngon ata nyang lagée nyoe. Ék malém. Nyang keujeuet rayeuk that efek. Hana izin bak Allah Taala. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Ada ulama yang memberi jawaban, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Kalau kamu ingin bebas daripada neraka, jangan coba-coba engkau memakan yang haram dan jangan sekali-sekali kamu berikan yang haram kepada anak dan keluargamu. Aneuk geutanyoe nyang ipajoh péng hareuem. Kiban tasuet lom nyoe. Meukiban cara Abiya, nyoe keuh taubat geutanyoe disinoe, nyan efek jih keu aneuk Teungku Meu'ah han reuek. Keu ureuëng laén meu'ah, nyang peunteng beutatem taubat bak geutanyoe sabab kunci masalah. Tapi péng nyang na i luwa Teungku, nyang nan ata nyan, nyan péng nyan hana milék. Meukiban cara biai kamoe hana pangkai laén treuk. Teukeudi meunyoe tacok ju péng nyan tapeugét keu modal ék jeuet. Meunyoe droeneuh reuncana neupeugét keu modal, ada jalur agama yang mengarahkannya. Artinya, kepemilikan tidak ada. Kalau ingin milik, maka serahkan itu dulu kepada negara. Setelah itu, baru minta permohonan supaya dipeugét pengalihan, beudihibah lé negara untuk neujadikan modal yang halal. Bak soe tajok, kembalikan dulu kepada Baitul Mal, peugah bak ureuëng Baitul Mal, neubi ilôn ala kadar, lôn keuneuk peurara kaméng-kaméng gampông. Nyan solusi. Nyang keujeuet agama nyoe na solusi nyoe. Peue makna Islam? Solusi untuk mencari kehidupan yang tenang. Ha, nafakah ata wajéb? Meunyoe kiban cara, nyang keumeunang ju ilée. Wajéb ata wajéb, mam nyang hana kamoe jok desya keudroe. Desya kamoe, desya adalah. Kiban hana desya nyang keuwajiban. Hai lôn nyang pat lam penjara, adak lam penjara pih desya. Nyan sama kan lagée ureuëng pungo gara-gara geupeupungo-pungo droe geuh. Gaya pungo na pungo. Dudoe geupajoh makanan mabök. Geupajoh nyoe, geupajoh jih kiban cara geuh meupungo biet-biet. Teungoh waras hawa geupungo. Ha, meupungo teujadeh pungo. Jadeh pungo gara-gara geupajoh ata mabök nyan. Mantong wajéb seumayang adak ka pungo. Meukiban cara geuseumayang lom hana geutoho teuntée tunong barô, adak hana geutoho pih seumayang. Arti jih meunyoe puléh geusingoh gobnyan wajéb geukaza seumayang nyang tinggai ngon sabab pungo mutadi. Hana si pungo nyang teungoh taduek-duek lé tanyoe, teungoh taduek-duek ataupun teungoh tajak-jak bak jalan, rubah tiang listrik teuh ulée teuh hana teuthée. Meupungo treuk, nyan hana peue-peue ngon. Nyang bék tangieng bak u keuneuk rubah, tajak theun ulée geutanyoe. Tatumpang lé geutanyoe. Pungo gara-gara tatumpang bak u rubah. Nyan wajéb seumayang. Ha, meunan lah kira-kira. Abiya, pertanyaan selanjutnya, Abiya, meunyoe taneuk peugadôh peunyakét até lagée dengki, ria, ujub, sombong, peureulée keu peujuangan. Ka nyoe meunan Nabi, hai nyoe, sabab talawan Iblih nyan, talawan nafsu. Tapi meunyoe terlintas di dalam hati rasa dengki, ria, ujub dan sombong, kiban cara taatasi? Meunyoe terlintas mantong. Ijih ujub, ria, dengki nyan, nyang keu nyan peunyakét até. Terlintas nyan nyang keu jih. Sabab taneuk peuleumah ria kiban hi. Hana teuh. Hana teuh peuragakan ya tanya na sawati pat. Nyoe pertanyaan, ujub, ria, dengki wajéb lawan karena nyan musoh yang akan menjerumuskan kita dalam neraka. Nyoe tanyoe hana ria teuh, hana ujub teuh, hana dengki teuh pih, hana sombong teuh pih. Tapi beukiban cit lam até, tuboh gasa hana sombong, tapi até geutanyoe sombong, teutap salah. Pertanyaan, kiban cara taatasi? Cara taatasi, jadikan dirimu itu sebagai dirimu, jangan kamu mau menjadikan dirimu sebagai orang lain. Termasuk yang lain, sombong nyan ata Allah. Dudoe jak peugah lé Iblih, Iblih pih sombong. Tanyoe han geubi peusaban droe ngon Iblih. Man cara tapeuubat bagi, cara peuubat nyang paleng bagah, kekalkan diri dalam wudu. Ha, nyoe inoe tanyoe nyoe neutamong ngon ya éh eunteuk neutueng seumayang. Ha, lheueh taturi seumayang luhu, meusti tanyoe ka taturi seumayang untuk taseumayang luhu. Teungoh taduek-duek, hana lé seumayang. Neubeudôh neujak bak kulah nak tueng jih seumayang. Insya Allah, kekuatan wudu itu luar biasa. Iblih paling benci dih keu ureuëng nyang tueng seumayang. Nyan até ka lahé-lahé pikeran brok. Ka lahé pikeran meunoe, ka lahé pikeran meudeh, ata nyang salah-salah. Tateupeue tanyoe salah hana bangai-bangai teutat. Nyan ubat phon, jak tueng seumayang. Ka lheueh kuturi seumayang, Abiya, kiban lom, meunyoe ék neukaza-kaza seumayang. Adak ék payah kaza. Meunyoe ék neutamah neuseumayang sunat. Man lheueh nyan peue teuma kubuet, Abiya? Sira neuéh-éh sampai deungon teungeut, perbanyakkan istighfar dan salawat. Insya Allah, itu ubat paling meutajeueb nyang ka lheueh neupeurunoe geutanyoe lé Rasulullah, juga lé para sahabat dan para ulama. Intinya, perbanyakkan istighfar dan salawat, kekalkan diri dalam wudu, jangan tinggalkan salat. Allah akan memberikan ilmu makrifat kepada geutanyoe. Insya Allah. Assalamualaikum, ya. Surat Al-Quran yang pertama kali diturunkan oleh Allah adalah surat Al-A'la, artinya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang jadi pertanyaan, kenapa di dalam Al-Quran surat pertamanya Al-Fatihah? Oh, nama. Geutanyoe nyang ka lheueh tabeuet, nyang bahwa wahyu phon geupeutreun lé Allah, neupeutreun lé Allah Taala keu Nabi Muhammad, surat Al-A'la ataupun Iqra. Sedangkan watée tabuka Quran, Fatihah phon. Kon Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, pakon meunan? Nyan susunan. Geukheun deungon Al-Fatihah, permulaannya, permulaan Al-Quran, ataupun geukheun deungon Al-Fatihah, pintu segala kejahatan, dan dengan memperbanyak membaca Fatihah akan tertutup yang namanya pintu kejahatan. Man lam Quran na meudeh kan Iqra phon geutuléh bak ilée surat Al-Fatihah. Geutuléh Al-Fatihah phon karena nama surat Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan nama suratnya Al-Fatihah. Soe awai treun surat Al-Fatihah dengan surat Iqra, dengan surat Al-A'la, awai jih. Ma meunyo teukeudi awai, ya, meunyo teukeudi nyoe pembukaan, pakon jih phon. Kenapa tidak surah Al-Fatihah yang pertama diturunkan? Kenapa mesti Al-A'la? Nyoe pasti pertanyaan awak dayah. Berarti na nyang malem lam kawan. Kadang cit na pimpinan dayah. Ha? Mam nyang teukeudi hana tamat alif ba, pat ingat teukeunong pat ada pun surat Al-Iqra ada yang Al-A'la ya. Nyan susunan daripada meunyo taneuk kalon Al-Quran, geutanyoe beda-beda tu. Quran nyang na bak geutanyoe, artinya karena qiraah jih banyak, beda. Teukeudi meunyo tajak daerah laén, ayat-ayat nyan cit. Tetapi kadang beda cara baca. Susunan ayat di dalam hana saban bak geutanyoe. Hana saban. Ayat sadup. Surat saban. Tetapi tempat neuduek jih berbeda. Mam nyang teukeudi tatanyong, nyang hakikat droe bagi Iqra yang pertama. Al-Fatihah, dalam Al-Fatihah semuanya terkumpul isi Al-Quran dalam surah Al-Fatihah. Terkumpul surah Al-Fatihah semuanya dalam Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya terkumpul dalam satu huruf, yaitu huruf ba. Setelah terkumpul dalam ba, maka semuanya terkumpul di dalam titik yang ada bak ba. Nyan peue isyarah? Isyarah yang sebenarnya Allah satu. Kan Allah lagée titik. Nyan bahasa isyarahnya. Nah. Mai tanyoe tabeuet peue tabaca phon. Meunteuk teukeudi lé taturi seumayang taneuk beuet Quran, peue tabaca Iqra ilée, ada baru tabaca Fatihah. Tetap baca Fatihah. Nah, treun jih phon. Itu perintah. Perintah pertama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Maka itu biet treuk. Maka lheueh nyan baru treun, "Bismillahirrahmanirrahim." Wahai Muhammad, sebut nama Tuhanmu. Allah, katakan olehmu, Allah. Bagaimana cara mengatakannya? Nyan menyatakan dalam kitab tafsir banyak riwayat-riwayatnya. Na nyang baca la ilaha illallah, na yang memang menyebut, memang perintah Allah untuk selalu menyebut nama Allah. Ha. Jadi nyan bak surat Al-A'la, Al-A'la nyan Awal keujadian neumulai deungon Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kiban makna bismi rabbikal ladzi khalaq? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang bersifat Rahman dan Rahim. Terus, Allah Ta'ala itu siapa? Allah yang telah menciptakan segala makhluknya. Nah, nyan meunan leubeh dan kureueng. Maka, di ateueh pertanyaan nyang ka lheueh neuteumanyong, semoga na jawaban ala kadar pesan daripada pribadi lôn. Kalau seandainya geutanyoe ingin berbuat baik, pasti Allah Ta'ala akan memberikan kebaikan kepada geutanyoe. Sesali kesalahan, tobat yang benar, jangan kembali kepada dosa, dan bék na rencana kembali kepada dosa, walaupun dalam keadaan apapun ceritanya. Tidak ada cerita terpaksa kalau kita tahu Allah melarangnya. Bék lé peugah-peugah terpaksa. Nyang tukang paksa tanyoe perasaan. Maka, jangan berperasaan pada sesuatu yang dilarang Allah. Wallahu a'lam. Nyoe jeuem ka poh 12. Ka lôn pribadi mengucapkan banyak terima kasih di ateueh pertemuan nibak uroe nyoe. Semoga persaudaraan geutanyoe terus terjaga, terbina, saling mendoakan. Na meudoa keu lôn, doa ureuëng droeneuh Teungku kadang leubeh mustajabah dibandingkan dengan doa lôn. Karena droeneuh meunyoe bit neutem ibadat, neukada-kada puasa keudroe inoe, i luwa hana tapuasa beureugon kadang lalée teuk, inoe neukada puasa, neuseumayang, neutueng seumayang, droeneuh nyoe ka geukirém keunoe khusus untuk bertobat. Maka bertobatlah. Orang yang sedang bertobat, apapun yang dia doakan akan diterima oleh Allah. Ureuëng nyang tobat daripada dosa, seolah-olah dia tidak pernah berbuat dosa. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Kemerdekaan yang sebenarnya adalah bukan dengan penampakan sebagaimana yang ada. Tidak ada cerita merdeka kalau jiwa kita masih dikuasai oleh syaitan. Tameudoa bak Allah, beugeubantu tanyoe lé Allah. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa wasaina bidu'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna muqimas shalah wa min zurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma asturna bi sitrikal jamil fid dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika man siwak, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب لجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، واهدنا ونجنا من القوم الجاهلين، واهدنا ونجنا من القوم المنافقين، واهدنا ونجنا من الشيطان الرجيم. واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، وخليفة في أولادنا، وخليفة في أموالنا، وخليفة في أهل بيوتنا، وخليفة في أهل مدرستنا هذا، واطمس على وجوه أعدائنا، واطمس على وجوه أعدائنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم، فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرام والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا ووالدينا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Ingat apa nyang tapeugah bunoe dan lôn cuba akan lôn ingat nyang bèk tinggai-tinggai seumayang, bèk lé geutanyoe tapeubuet-buet dalam desya apapun bentuknya. Allah sayang kepada geutanyoe, pasti Allah akan memberi jalan terbaik kepada orang-orang yang sedang mencari jalan kebajikan. Teruslah berhijrah kepada yang lebih baik. Insya Allah, Allah akan meridai setiap langkah dan amal kebajikan. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.